Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рыламырҵәаразы аоперативтә штаб адырраҭара злаҟанаҵо ала, иаҳаҩсыз уахыки ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 46-ҩык ауааԥсыра. Аха урҭ рахьтә аӡәгьы акоронавирустә инфекциа идбаламызт. Иахьазы Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 32-ҩык аинфекциа зцәа иалоу. Инеизакны зынӡа акоронавирустә инфекциа зыхьхьоу рхыԥхьаӡара 98-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Урҭ рахьтә 37-ҩык ргәабзиара шьақәдыргылахьеит, хҩык рыԥсҭазаара иалҵит. Аоперативтә штаб ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит ачымазара аламырҵәаразы иахәҭоу аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәаразы. Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа анаадырт инаркны атуристцәа Аԥсныҟа ишаац иаауеит. Аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны аҳәаа иахысны Аԥсныҟа иҭалеит 30 000-ҩык ауааԥсыра. Иара убас 7000 рҿынӡа атранспорт. Абри азы адырра ҟанаҵоит Шәачатәи аҳазалхратә усбарҭа апресс-маҵзура. Иахьа Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы аҭагылазаашьа иҳаҩсыз ашықәс нанҳәа мза алагамҭа иеиԥшуп ҳәа азуҳәар алшоит, иахысуа ауааԥсыреи амашьынақәеи рхыԥхьаӡара аганахьала. Аха убас шакәугьы, атәыла аҩныҵҟа акоронавирустә инфекциа азы аҭагылазаашьа уадаҩуп. Еилкаахеит аҿкчымазара зыхьыз рыбжьара ахәыҷқәагьы шыҟоу. Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы атәыла аҩныҵҟа аҭагылазаашьа Алиса Шамԥҳа ланҵамҭаҿы. Ԥхынкәымза 27 рзы Урыстәыла ахархәаратә хылаԥшра ахаҭарнакцәа Аԥсны аҩныҵҟа имҩаԥыргаз агәаҭарақәа хыркәшаны ихынҳәит. Урыстәыла аиҳабыра рхада Михаил Мишустин иҟынӡа инаргеит иҭырҵааз акурорттә обиектқәа рҭагылазаашьа гәахәара шырнаҭаз. Дара иазгәарҭеит аҭагылазаашьа шҭышәынтәалоу, аха убри аан ирҳәеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аҽаԥсахыр шалшогьы. Иҟаҵаз агәаҭарақәеи алкаақәеи ирылҵшәахеит нанҳәа 1 азы Урыстәыла аԥыза-министр Михаил Мишустин Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа аартразы инапы зҵаҩыз аусԥҟа. Убри аамҭазы ҳтәыла акоронавирустә инфекциа аламырҵәаразы аоперативтә штаб аилатәараҿгьы еицҿакны иӡбан Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа аартра. Иазгәаҭатәуп аҳәаа иахысуа Урыстәыла ауааԥсыра акоронавирус шрымам зыршаҳаҭуа ашәҟәы аҭахны ишыҟам. Аоперативтә штаб аилатәараҿы иара убас иазгәаҭан, Урыстәылатәи аԥсшьаҩцәа ковид-19 зыхьыз ҳәа аӡәыр дҟалар, ацхыраара лас шиҭаху, аха убри аан аҽыхәышәтәра Урыстәылаҟа иҽырышьҭуа. Нанҳәа мза 1 азы шьыжьнаҵы аурыс-аԥсуа ҳәааҿы 100-ҩыла аԥсшьацәа аҳәаа аартра иазыԥшын. 15 сааҭ рышьҭахь аҳәаа аартра гәахәарыла ирыдыркылеит. Иҳаҩсыз ахымш рыла аҳәаа иахысит 30 000-ҩык иреиҳаны ауааԥсыра, 7000 рҟынӡа автомашьынақәа, 200 рҟынӡа автобусқәа. Аԥсшьаҩцәа Аԥсны еиуеиԥшым аҭоурыхтәи аҭыԥ ԥшӡарақәеи ирҭаартә еиԥш аҭагылазаашьақәа рзаԥҵоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, ауаа зегьы, аӡәгьы ҳзызԥшым аҳәаа аартра рыцхә 1 азы аҳәаа адыртит. Убри инаркны иацы ачисло 2 рзы Риҵа Аҳәырԥсара иҭалеит асасцәа, 1500-ҩык инреиҳаны асасцәа, атуристцәа. Уи иацы заҵәык. Иацы заҵәык. Иахьа абыржәы сааҭк аҟара ҵуеит сара аҭелла АКПП срацәажәоижьҭеи, 2200-ҩык инреиҳаны иҭалахьеит. Аха убас аусқәа ҟалеит, ҳзазԥшымыз, ҳарҭгьы аусура ҳҭыҵижьҭеи, ишыжәдыруа еиԥш, мчыбжьык ауп, аусутәқәа иадылутәыз иҟаҵам рацәоуп. Аха ҩнапык рыла, ишырҳәо еиԥш, абыржәы ҳаҿуп амҩа рыцқьара, аҵлақәа рыхҵәара, абарҭ амашьына дуқәа, автобусқәа ибзианы имҩасратәы, абарҭ аусқәа ҳарҿуп, излаҳалшо ала, аколлектив зегьы, алесникцәа, аусура иаҿуп. Абри аҿкчымазара, акоронавирус ҳәа изышьҭоу аҽацәыхьчара азыҳәан еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥыжәгома? Коронавирус иазку ара аусурҭа ҭыԥ аҿы ҳҽазаҳкит, аха зегьы ҟаҵаны иҳамаӡам, шәаҳжьаӡом, арҭ иҳзеиҿымкаац рацәоуп, аха уи аус адаҳулоит. Ара абухгалтериаҿоума, ариоума, урҭ иахьа иаҳӡбеит, аха КПП аҿы, Риҵа, урҭ аус адаҳулоит, амедеҳәшьацәа қәнаҳгар ҳҭахуп Риҵа. Иаҳгәы иҭақәоу рацәоуп, аха аамҭа хәыҷык ҳҭахуп. ҳҭахуп, зегьы еиҿаҳкаап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иара убас Афон Ҿыцтәи аҳаԥы иацтәи амш иалагӡаны 400-ҩык инареиҳаны иаҭааит. Иахьатәи амш угозар, аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара ҩынтәны еиҳахеит. Араҟа акоронавирус аҽацәыхьчаразы иарбоу аусмҩаԥгатәқәа ирықәныҟәеит. Уаанӡа зныкала аҳаԥы 100-ҩык ҭалозгьы, иахьа 50-ҩык иреиҳам. Иҳәатәуп Аԥсны иаауа аԥсшьацәа ршәарҭадара аиҿкааразы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа шымҩаԥырго. Иахьатәи аамҭазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы 32-ҩык ҳтәыла ауааԥсыра шьҭоуп. Урҭ рахьтә аӡәы авирус имоу-имаму аилкааразы иҟаҵаз агәаҭара шьақәырӷәӷәаӡам. Ахәышәтәырҭаҿы иҟоуп ҩ-ҭаацәарак. Иазгәаҭатәуп ичмазаҩы рхыԥхьаӡара ишацлаз хәҩык ахәыҷқәа. Уаанӡагьы ишырҳәалоз еиԥш, ахәыҷқәа ргәабзиара ҭышәынтәалоуп, урҭ ргәабзиара ашәарҭара иҭагылам. Акоронавирус аламырҵәаразы акоординациатә штаб аҳәара ҟанаҵоит ҳуааԥсыра рахь, аҳақьымцәа рабжьгарақәа хырҩарымҭарц, иарбоу аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц. Алиса Шамԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ауааԥсыра акоронавирус чымазара рыламырҵәаразы акоординациатә штаб аиҳабы, аԥыза-министр Александр Анқәаб ахҳәаа азыҟаиҵеит арҭ амшқәа рзы агәабзиарахьчара аминистрреи аоперативтә штаб алахәылацәақәаки иҟарҵаз аҳәамҭа. Аизара иалахәыз аҳақьымцәа аҳәамҭа ҟарҵеит атәыла аҩныҵҟа акоронавирус чымазара аҽанарҭбаа аамҭазы уи аанкылара рымч шақәымхо ала. Ари аҳәамҭа ахҳәаа азыҟазҵаз аԥыза-министр Александр Анқәаб излазгәеиҭо ала, иџьоушьаратәы иҟоуп аоперативтә штаб алахәылацәа зегьы ишырдыруаз аҭагылазаашьа шыуадаҩу. Аха усҟан аоперативтә штаб алахәылацәа рахьтә аӡәгьы аҳәаа аартра шәарҭоуп ҳәа имҳәаӡеит атәыла аҩныҵҟа акоронавирус зыхьхьаз шыҟазгьы. Иара атәыла агәабзиарахьчара ахаҭа акәзар, инеизакны иахәҭоу аҩаӡара иацәыхароуп. Ари аҩыза аҭагылазаашьа напхгаҩцәақәак рзы аартрак иаҩызазар, усҟан урҭ напхгаҩцәа бааԥсқәоуп. Даҽакала ҳәашьа узаҭом, ари аҭагылазаашьаҿы агәыҭҟьара змоу агәабзиарахьчара аминистрра амаҵзурауаа иаарласӡаны рнапынҵақәа шьҭарҵар рыхәҭоуп. Ицәырҵуеит агәаанагара, ари аизарала, насгьы уи аҟны иҟаҵаз агәыҭҟьагатә ааԥхьарақәа рыла уи иалахәыз атәыла аепидемиологиатә ҭагылазаашьа аныуадаҩха аамҭазы аҭакԥхықәра иацәцарц рҭахын ҳәа азгәаҭоуп аԥыза-министр Александр Анқәаб ари ахҭыс азы иҟаиҵаз ахҳәааҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аусзуҩцәа дыдирдырит атәыла ашәарҭаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩыс иалху Сергеи Шамба. Сергеи Мирон-иԥа иеицырдыруа ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи усзуҩуп, иара ихьӡ ҳаамҭазтәи Аԥсны аҳәынҭқарра иадҳәалоуп, иҳәеит Аслан Бжьаниа аиԥылараҿы. Сара исылшо зегь ҟасҵоит, исышәҭаз агәрагаразы аусура сазыхиоуп, иҳәеит Сергеи Шамба. Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит уаанӡа имариамыз аамҭазы ари аҭыԥ аанызкылоз Беслан Кәыҵниа. Зыҿҳәара нҵәахьоу Урыстәылатәи Афедерациа атәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахразы аԥхынгәымза инаркны ашәҟәқәа рыдыркыло иалагеит Очамчыра араион ахадараҿы. Ашәҟәқәа рыдкылара мҩаԥысуеит сабшала мызкахьы ҩынтә. Урыстәылатәи атәылауаҩ шәҟәқәа Аԥсны ауааԥсыра рыҭара иалагеит 2003 шықәса рзы. Атәылауаҩ шәҟәы 5 шықәса аҿҳәара амоуп, анаҩс иара ҿыц ала иԥсахтәуп. Ҳәарада, уи аԥсахра ауааԥсыра ауадаҩрақәа маҷымкәа ирызцәырнагоит. Еиҳаракгьы атәанчаҩцәа ирцәыуадаҩуп акыр идуу агәаран ақәгылара. Атәылауаҩ шәҟәы аԥсахра мышкы иалагӡаны изалшом. Иара иахәҭоу ашәҟәқәагьы ахьрыдыркыло ҳҭнықалақь аҟны ауп. Ареспублика араионқәа рҿы инхо ауаа рзы ҩынтә-хынтә Аҟәа иааны агәаран ақәгылара проблема дууп. Убри азоуп атәылауаҩ шәҟәы аԥсахразы ашәҟәқәа араион аҟны рыдкылара изалагазгьы. Урыстәылатәи атәылауаҩ шәҟәы аиуразы ашәҟәқәа рыдкылареи аус рыдулареи рзы аконсультациатә ҟәша аиҳабы Фаина Герман иаҳзеиҭалҳәеит ауснагӡатә шеиҿкааз ауааԥсыра рырманшәаларазы. Уажәазы ирыдыркылахьоу 500-ҩык иреиҳауп. Атәылауаҩ шәҟәқәа зыԥсахуа араион ауааԥсыра ракәзар, иҭабуп ҳәа ахырҳәаауеит ирзыҟаҵоу ахаҵгылара. Сара иахьа даазгеит абра 92 шықәса схыҵуа абырг. Апаспорт алаҵара уажәы аҿҳәара анҵәоуп. Уажәы иҳаманшәаланы иҟоуп, избанзар ара аҭыԥ аҟны ирыдыркыло. Араион аҟны, Аҟәа сана аасҭа иаҳа иааигәоуп. Ауаагьы рзыманшәалоуп. Ауаа рацәазаргьы, уахь инеир аасҭа ара иаҳа иааигәоуп, иаҳа аманшәалара аҟынтәи. Абри аҭагылазаашьа аԥхьаҟа иацҵазар, инагӡаны, ауаагьы ргәы иахәоит, иаҳа ибзиоуп. Очамчыра ақалақь аҿы инхо Лаврент Ашәба хынтәуп аҿҳәара ааины Урыстәылатәи атәылауаҩ шәҟәы иԥсахуеижьҭеи. Ҳәарада, атәанчаҩцәа зегь реиԥш иаргьы ицәыуадаҩын ҩынтә-хынтә Аҟәа дааны ашәҟәқәа ралаҵара. Џьаргьы ҳамцакәа, араион ахадара ахыбраҿы ашәҟәқәа ахьрыдыркыло даара ҳарманшәалоит, иҳәеит атәанчаҩы. Абри апаспорт аԥсахра даара апроблемақәа рацәаны иҳаман. Иахьа даара ибзианы иҟарҵеит абри иҟазҵаз, Аԥсны аҳәынҭқарра иоума, ҽаӡә иоума дзусҭоу, Очамчыра араион иқәынхо Аҟәа ҳцаны, ҳааны, убрагьы аочеред уқәгылан, уагьы даара ицәгьоуп абри иахьа иҟаҵоу абра араион аҟны еиҿыркааз. Даара иӷәӷәаны, ибзианы ус еиҿкааны иҟоу усуп. Ажәлар мыцхәык игәаҟӡом, аочеред мыцхәык аҟаӡам. Дааит, дныҩналеит, иахәҭоу ҟаиҵеит, иахәҭоу идокументқәа ирҭеит. Зегьы иреиҳау 15-20 минуҭ уаҳа уа дҟалаӡом. Урыстәыла атәылауаҩ шәҟәы аԥсахразы ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаара азгәаҭоуп Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿгьы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы аус зуаз Хьрыԥс Родион-иԥа Џьапуа иԥсыжра аиҿкааразы акомиссиа аԥҵоуп. Уи напхгара азиуеит Очамчыра араион ахада Станислав Амҷба. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз абаза жәлар гәалсра дула ирыдыркылеит аҳәынҭқарратә усзуҩ, аԥсадгьыл ахьчаҩ Хьрыԥс Родион-иԥа Џьапуа иԥсҭазаара иалҵра. Хьрыԥс Родион-иԥа иуаажәларратә усураҿы зегь реиҳа иуадаҩыз аамҭан арепатриациазы аҳәынҭқарратә хеилак аҿы аус аниуаз. Абаза шҭа ауааԥсыра еиҳараӡакгьы дызлардыруа уи аганахьалоуп. Зегьы иԥхаӡа иргәалашәоит усҟан Хьрыԥс Родион-иԥа имаҵзуратә усқәа инарымаданы Ҟарачы-Черқьеск даныҟаз имҩаԥысыз аиԥыларақәа ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны иеибашьуаз Ҟарачы-Черқьесктәи аветеранцәа иҟарҵо адышшылараҿы. Нанҳәа мза 1 инаркны аԥсуа аурыс тәанчахәы ҳтәылауаа абанктә хсаалагақәа рахь рхыԥхьаӡалара иахьаанкылахо иахҟьаны абанкқәа русураҿы аиҭакрақәа ҟалоит. Уи иахьынӡазхиоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Ҳтәылаҿы атәанчахәы абанктә хсаалагақәа рҟынтәи акассақәа рахь аиагара акыр иаруадаҩуеит атәанчаҩцәа реиԥш абанкқәа русурагьы. Ари аҭагылазаашьа иахылҿиаауеит агәаранқәа. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ аус анауаз аамҭазы Аҟәатәи аҵәахырҭатә банк аҿы атәанчаҩцәа ишрымшымызгьы агәаран ыҟан. Аҵәахырҭатә банк ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Георги Абыхәба иҳаиҭаз аинформациала, аԥсшьара мшқәа рышьҭахь шәахьала ари иаабац сахьоуп. Аха ари еиҳагьы иаруадаҩуеит абанк аҿы изыхәҭаны имҩаԥырго акарантин. Зегьы еицыҩнарҵом, иҩналогьы рнапқәа антисептикқәа ақәыртәоит. Есымза амза 17 инаркны атәанчаҩцәа арахь ианацлалак, ари агәаран еиҳагьы иацымлозар иагхом. Есымза 320 миллион аԥара атәанчаҩцәа ирызшәатәуп. Уи ирзыршалоит атәыла абанктә кассақәа рҿы. Георги Абыхәба иажәақәа рыла, абри аҩыза аҭагылазаашьа аан, цхыраагӡак аҳасабала абас ишьақәдыргылеит: амза 17 рзы атәанчахәы роуеит 1140 шықәсанӡа ииз. Хымш рышьҭахь амза 20 рзы 1047 шықәсанӡа ииз, амза 24 рзы 1153 шықәсанӡа ииз. Убас аҵыхәтәантәи атәанчаҩцәа рԥара роуеит цәыббра 3 рзы. Ари аграфик есымза аԥсахрақәа алагалахоит, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны дасу играфик дақәымшәаргьы азин имоуп егьырҭ амшқәа рзы итәанчахәы агара. Атәанчахәы агара азин имоуп анотариус аҿы иҭынха ихьӡала, уи игәра шиго ала адокумент ицзар. Аԥсны асоциалтә еиқәыршәареи адемографиеи рзы аминистрра ари аҩыза аӡбамҭа аднакылеит Урыстәылатәи атәанчаратә фонд аԥшьгарала. Уи иаанарԥшит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы зыԥсҭазаара иалҵыз рҭынхацәа рыхьӡала изакәанымкәа аԥара згоз ауаа шыҟоу. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы зыԥсҭазаара иалҵхьоу ҳтәылауаа руацәа ртәанчахәы ргон, убас иамхын 17 миллион мааҭ. Уи зауз Россиа апрокуратураҿы ишьҭоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи иаарту аинститут аҿы адкыларатә ԥышәарақәа ирылагеит. Сынтәа адунеи зегьы аҿы аларҵәара змоу ачымазара иахҟьаны аҵараиурҭа аректорат иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны абитуриентцәа ирҭиуа ԥышәарак ауп. Уи алҵшәақәа рыла анаҩс аҵараиурҭа иахыԥхьаӡалахоит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәатәи иаарту аинститут ашҭаҿы ргәы хыҭ-хыҭуа абитуриентцәа еизахьеит. Дара зегьы иреиҳау аҵараиурҭа аҭаларазы иалырхыз азанааҭқәа рыла аԥышәарақәа рҭироуп. Аҟәатәи иаарту аинститут абитуриент Кристина Бибиаԥҳа азиндырҩ изанааҭ алылхит. Иахьа лара раԥхьатәи аԥышәара лҭиуеит. Сгәы иаанагоит, сара убри сызҟазоуп, абри амҩа иалсхыз аҵыхәтәан аҟынӡа ибзианы сцап ҳәа. Гәыԥхьара хабалагьы уҵаратәы ауп. Сара аҩнгьы сҵон, ашкол аҿгьы сҵон, егьысгьы ауаа издырақәоз рышҟа сныҟәон, аҵара сҵон, избанзар, даара сгәы иаҭахуп. Абитуриентцәа аԥышәара аҭиразы ауадахь ианнарыԥхьа ашьҭахь, Аҟәатәи иаарту аинститут аректор Валери Кәарҷиа ирылеиҳәеит, ишьақәгылаз аҭагылазаашьа иахҟьаны арахь иҭаларц зҭаху зегьы ԥышәара заҵәык шырҭиуа, иара убарҭ алҵшәақәа рылагьы аҵараиурҭа ишахыԥхьаӡалахо. Аректорат излаӡбаз ала, аҩбатәи, ахԥатәи аԥышәарақәа шәҳаркӡом. Адиктант жәыҩуеит. Анцәа иумҳәан, ҩба зауз актәи аԥышәараҿы, аҩбатәи ахԥатәиҿы днаҳашьҭӡомызт, ус акәын ԥыхьагьы ишыҟаз, иахьагьы ус ауп ишыҟаҳҵо. Иахьа иззымҭиз, иахьа иззымҩыз, даҽакала исҳәозар, дызҭалаӡом. Иҟаҵаз аҳәамҭа аҵараиурҭа иҭало гәахәара дула ирыдыркылеит. Ҳәарада, шьҭа аус злоу урҭ раԥхьатәи аԥышәара шырҭиуа ауп. Хәыҷык ҳгәы хыҭ-хыҭуеит, аха згәы иаанагоит, зегь ҳаиуеит ибзианы, зегь хәбақәа ҳауеит ҳәа. Есышықәса Аҟәатәи иаарту аинститут аҿы аахырхарҭак рыла арзаҳалқәа рыдыркылоит. Сынтәа иааизакны ари аҵараиурҭа иҭаларц агәахәара змоу рхыԥхьаӡара 130-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Аҵаратә процесс мҩаԥыслоит латәаратәи, латәарадатәи аҟәшақәа рҿы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа радио амузыкатә редакциа аԥҵоуижьҭеи 50 шықәса ҵит. Абарҭ ашықәсқәа зегьы аредакциа анапхгара алҭон. Иахьагьы ари аус иацылҵоит Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩы, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Елеонора Барцыцԥҳа. Иахьа Аԥсуа телерадиоеилахәыраҿы имҩаԥысит ари арыцхә иазкыз аиԥылара. Шәахәаԥш анҵамҭа. 88 шықәса зхыҵуа Аԥсуа радио иамоуп ибеиоу ахатә ҭоурых. Аԥсуа радио аефир ахь аҭыҵра раԥхьатәи амш иашаҳаҭыҩцәахарц арадиопродуктор ахьыкнаҳаз Аҟәа ақалақь агәахьы иаауан ақалақь ауаажәларра. Ицәажәоит Аҟәа, аефир аҿы иҟоуп Аԥсуа радио. Абарҭ ажәақәа рыла есышьыжь 88 шықәса инеиԥынкылан аефир ахь ицәырҵуеит. 1970-тәи ашықәсқәа рзтәи аефиртә папкақәа ишаҳдырбо ала, Аԥсуа радио аҟны аефиртә аамҭа ахыџьара ишаны хәҭак амузыкатә фонд иннакылон. Урҭ раԥҵаразы акыр аџьабаа лхы иалырбеит 1970-тәи ашықәсқәа инадыркны иахьа уажәраанӡа Аԥсуа радио амузыкатә редакторс аус зуа, Аԥсны акультураҿы зҽаԥсазтәыз аусзуҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Елеонора Барцыцԥҳа. Лара лоуп раԥхьаӡа хырхарҭала еихшаны амузыкатә фонд аԥҵара иалагаз. Амузыкагьы лдыруеит, аԥсуа бызшәагьы дазҟазоуп, ус акәзар, рҳәан, снарԥхьеит. Иҳамаз еиҳабыс, усҟан председатель ахьӡын, Ҭамара Тодуа Александр-иԥҳа, сналԥхьеит лара лышҟа, зны аԥсуа редакциаҿы снеин, еиҳабыс иамаз Артиом Аџыр-иԥа Амқәаб иакәын. Снеиган, лышә снылаиргылеит. Снеит, аха дансацәажәо ус салҳәеит: бызхыԥшыло ҳәа акгьы ыҟаӡам, лҳәеит. Ари ҿыц иаарттәуп, лҳәеит. Сыҟәнылшьит, иуҳәозар, уи ларгьы диашазар акәхарын, саргьы нас иахьаӡа 21, 22 шықәса ирҭагылаз сыҟәнылшьын. Уажә иахьысҳәогьы саашәылаԥшны сацәыԥхашьоит, аха самхаҵәоит. Санаадәылҵ, Артиом Аџыр-иԥа дысзыԥшын. Ибыхьит, дад, иҳәан, ус иҳәеит. Сыҟәнылшьызар акәхап, ибылшо ҳәа салҳәеит, сҳәеит. Ара баалеи сара сышҟа, иҳәан, абас идуны астолк дахатәан. Снаиваиртәан, ара бсыватәеи, иҳәан. Аԥсны ҟаԥшь аацәыригеит, идуун иара. Абри астатиа баԥхьеи, иҳәан. Саԥхьеит, нас афилологиатә факультет салгеит, саԥхьеит. Нас абӷьыци ручка аасиҭан, адиктант иҳәан, снеиумышәгьы иаазбеит иахьсеиҳәаз, аха уигьы аасҩит. Нас схы днагәӡын, дад, иҳәеит, бзыршәеи, иҳәеит, ҳара ара ҳанааи, аеҵәақәа кыдҳԥаауа ҳмааиӡеит, иҳәеит. Ара зегьы бара бҳаиҵбуп, иҳәеит, ҳазегь ҳара ҳбыдгыланы аус быцаҳуеит, бзыцәшәо ҳәагьы иҟаӡам, иҳәеит. Уи сара сзыҳәан игәадуран, усҟантәи аамҭа азыҳәан Артиом Аџыр-иԥа иакәын иара еиҳабыс иамаз уҳәаратәы иҟан, даҽа ҩ-редакциакгьы ыҟан, аха убри инаркны аусура сналагеит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аиҳабы Ирина Агырԥҳа Аԥсуа радио амузыкатә редакциа 50 шықәса ахыҵра аколлектив зегьы ирыдныҳәало лымкаала иҭабуп ҳәа лалҳәеит амузыкатә редакциа аиҳабы Елеонора Барцыцԥҳа лусуразы. Ҳаԥсуа культура аҭоурых аҿы 50 шықәса раԥхьа амузыкатә редакциа Аԥсуа радиоҿы еиҿкаан, аиҿкаара иалагазгьы Елеонора Константин-иԥҳа лоуп. 50 шықәса ҵуеит иааиԥынкыланы абри аредакциаҿы аус луеижьҭеи. Лара лыԥсҭазаара зегьы убри ажәлар рҟынӡа анагара иазкуп. Ларгьы илыдаҳныҳәалоит, ҳахгьы иадаҳныҳәалоит, аԥсуа жәлар зегьы ирыдаҳныҳәалоит. Аԥсуа радио афонотека аԥҵара нап аркын 1970 шықәса раахыс. Амузыкатә редакциа еиқәнаршәон аочеркқәа, аиҿцәажәарақәа, арадио азыӡырҩцәа ргәазыҳәарақәа рыла аконцертқәа. Убри инаркны Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагаанӡа 15 000 нҵамҭа афонд иазныжьын. Урҭ рахьтә архивтә нҵамҭақәан 1200 дырраҭара. Аԥсны аибашьраан афонотека ааха ӷәӷәа иоуит. Еиқәхаз 6250 нҵамҭа роуп. Аибашьра ашьҭахь уи аиҭашьақәыргылараҿы лџьабаа рацәоуп Елеонора Барцыцԥҳа. Ҳәарада, аԥсуа музыкатә ҟазара, аԥсуа музыкатә культура аҭынха дуӡӡа иеизгоу абра, абри астудиаҿоуп иахьыҟоу. Абар абыржәы зыбжьы ҳаҳауагьы раԥхьатәи аԥсуа опера «Аламыс», 1984 шықәса март 6 рзын иҭеиҩызоуп. Абри уаҳа џьаргьы иҟаӡам, аха иара еиқәырхоуп. Аопера ақәыргылараҿы дирижиорс иамаз Лев Григори-иԥа Џьергениа дааганы дазыӡырҩны акомпиутер ашҟа иҭаагылеит. Абри излараԥхьатәиу ала, ас ара иҟоу рацәаӡоуп, аха абри сгәы зҭоуп аиқәырхарахь ҳалшаз еиҳаракгьы. Абар, уажәшьҭа 14 шықәса ҵуеит амузыкатә редакциаҿы абжьырежиссиорс аус луеижьҭеи Елена Бычкова. Урҭ русеицура лҵшәадам, рхы рыладырхәхьеит еиуеиԥшым аконкурсқәа, аԥхьахәқәагьы ранаршьахьеит. Раԥхьаӡа ара аусура саазгаз Гари Дбар иоуп. Абас аус, амузыкатә редакциаҿы аус ыҟоуп, ибылшозар бааи, иҳәеит. Нас Елеонора Константиновна лҿы сааит, ҳаицәажәеит. Ара исзырбақәоз, исзырҵақәоз рацәаҩын, нас зегьы здырны смааӡеит сара. Абра абжьырежиссиорс аус зуаз зегьы рааԥсара сыдуп, зегьы исдырбон аусушьа иҟаҵатәу шыҟаҵатәу. Лареи сареи иаразнакгьы ҳҳәоу еиқәшәаны аусура ҳалагеит. Иахьа Аԥсуа радио аефир хазырҭәаауа акәны иҟоуп амузыкатә редакциа афонд. Иара аусзуҩцәа рыбзоурала ҳаԥсуа культура аҭоурых иазынхеит хәы змаӡам архив. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Воструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳҭнықалақь астадион «Динамо» аҿы аԥхынгәы 31 рзы Аԥсны ахраҿа ахада агаразы ашьапылампылтә командақәа Аҟәатәи Нарҭеи Гагреи еиндаҭлон. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа ҵыԥх аламҵакәа есышықәса имҩаԥысуеит Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аилак анапхгарала. Аиндаҭлара аартра мҩаԥысит акомандақәа ацәаҳәа иқәыргылан Аԥсны агимн арҳәарала. Ара аицлабра иахәаԥшырц иааит ашьапылампыл азҿлымҳара азҭо ауаа рацәа. Иара мҩаԥган Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзын аилак анапхгарала. Ҩышықәса раԥхьа ииааиз ачемпионат Абхазиа ииааиз, нас ахраҿа акубок ииааиз, убырҭ абыржәы шықәсык бжьажьны иҳархәмарит. Убри ала иааҳартит Аԥсны ашьапылампыл асра асезон. Аиԥылара актәи аминуҭқәа рзын Гагратәи акоманда рымбахь мпылк ҭашәоит, убри ала Нарҭаа аԥыжәара ргоит, аха дук мырҵыкәа Гаграа алыҵшәа еиҟарартәуеит, 1-1 ҳәа аиԥылара актәи азбжа хыркәшахоит. Аҩбатәи атаим аҿы аҩ-командакгьы аиааира агаразы аинтерес зҵаз ахәмарреи апрофессионалтә ӡыҟаҵареи аадырԥшит, ирацәан ишәарҭаз аҭагылазаашьақәа. Аӡбаҩ изныкымкәа аҩ-командакгьы ргәырҽаниҵеит аԥҟарақәа ахьеиларгоз азы. Аиааира згоз аилкаара уадаҩын, аҩ-командакгьы рымчқәа еиҟаран уҳәар алшоит. Рацәак мырҵыкәа Нарҭаа рамбахь мпылк ҭашәоит, Гаграа 2-1 ҳәа аԥхьагылара ргоит. Аха аиндаҭлара иазыԥҵәаз аамҭа ахыркәшара минуҭқәак шрыгыз, Нарҭаа алыҵшәа еиҟарартәуеит. Убри ала аиндаҭлара 2-2 ҳәа еиҭахарыла ихыркәшахоит. Аӡбаҩ хада иӡбамҭа ала, ҳакомандақәа 15-15 минуҭ ицоз даҽа ҩ-таимк еиндаҭлар акәын, аха акомандақәа аԥхьахә агаразы ирымаз агәаҳәара иахҟьаны, арҭ аҩ-таимкгьы 2-2 ҳәа ихыркәшан. Убри азы аиааира згоз еилкаара 11 метр аҟынтәи ампыл асра ала ишьақәыргылахеит. Аԥсны ихадоу ахраҿы агаразы аицлабраҿы 7-6 ҳәа аиааира агоит аҳҭнықалақь акоманда Нарҭ. Акомандақәа реиҩбагьы рхы даара ибзианы иаадырԥшит. Реиҩбагьы аиааира ауан, иахьа Нарҭаа иаҳа разҟы иакит, ирықәҿиеит. Иара убас аиндаҭлара иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа далкаан Нарҭ акоманда амбахьчаҩ Николаи Зегьелиан, иара ианашьан аҳаҭыр шәҟәы. Аҳаҭыр шәҟәы ранашьан Гагратәи акомандагьы. Аԥсны ихадоу ахраҿа иаԥсахоит Нарҭаа. Аслан Џьопуа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 17-22, аҽынла 25-30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа ахыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.